Оьрсийчоьнан талламан комитетан Нохчийчуьра урхалла реза ца хилла бакъонашларъярхочо Каляпин Игорь латкъам барца доьзна республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана интернетехь шена лийна нах бойур бу алар хьокъехь таллам боло. Зорбан гӀирсашкахь дуккха а дӀахьедарш ду, шайна юкъахь Кадыровс ша аьлларш а долуш, цо аьлларг нийса гочдина ца хиларх лаьцна, аьлла ду цу комитетан сайта тӀехь арадаьллачу дӀахьедарехь. ГӀуран бутт чекхболуш Грозный телеканалехь хиллачу зорбан конференцехь Кадыровс дӀахьедар динера, интернетехь шен сий дойуш хӀуманаш яздеш верг вен эшахь вуьйр ву шаьш аьлла. Шен багана дола дан деза бохуш вара Нохчийчоьнан куьйгалхо. Шелан кӀоштан администрацин куьйгалхочо Ибрагимов Турпал-Ӏелас ша санна корта дӀа ца баьсса аьлла, белхахо дӀаваьккхина бохург хастийна цуьнан гӀовс волчу Дадуев Лом-Ӏелас. «Комсомольская правда» газетана еллачу комментарехь Ибрагимовс корта дӀабаьсса хилар бакъдина цо, пес лело цунна иштта атта хуьлун дела. Амма администрацин белхахошна кортош дашар тӀе ца дожийнера кӀоштан куьйгалхочо, боху Дадуевс. Боксер Кушиташвили Георгий дӀалацарна ша декъа ву бохург хастийна нохчийн боксеро Хатаев Имама. Шеца, Георгийца цхьа а бала бац Кадыров Рамзанан, ткъа спортехь кхиамаш Делан пурбанца боху ша аьлла яздина Хатаевс Инстаграмехь. Росгвардин эскархочун тохарна лаьцна боксер Кушиташвили леррина бехке вийр волчу хьоле хӀоттийна хилла аьлла хета цхьаболчу тренершна а, цуьнан накъосташна а. Церан хьесапехь и дина хила мега «Ахмат» спортан клубан декъашхочун Хатаев Имаман конкурент дӀаваккха а, Оьрсийчоьнан Олимпан тобанехь цуьнан меттиг яккха а аьлла хаам бинера «Эхо Москвы» радиостанцино.